Bore da. Nadolig Llawen iawn i chi gyd. Yn hyfryd iawn gael eich cwmni chi. Wel, un o'r pethau cyntaf dwi eisiau wybod ydy Sion Corn wedi bod. Na di? Ddim eto. Dwi'n gwybod yna rhai wedi codi am 6 yn de. Yn sbio ar neb. Ond, ia, siw fyna rhai ar draws y byd hefyd, dwi'n siw wedi codi yn gynt. Ges i decs gan y chwaer bore yma, yn dweud bod ti wedi hel y plant yn ôl i gwely am 2:30. Ond, na, ga i ddymuno Nadolig Llawen iawn i chi gyd, beth bynnag fyddech chi yn ei wneud heddiw. Gydwch ni weddio. O Dduw ein tad nefol a sanctaidd ar fore dydd Nadolig, diolchwn am y fraint o ddod amgylch y preseb. Ni wyddom am ddim rhyfeddach, crewr yn crio mewn cadach, yn faban heb ei wanach, Duw yn y byd fel dyn bach. Ac wrth i ni ddathlu a myfyrio ar wrth y Nadolig, da ni'n gofyn i ti fod gyda ni drwy dy lan ysbryd, gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, ar y cychwyn fel hyn, un o'r pethau sydd angen i wneud wrth gwrs ydy i olio canwyllau'r advent, a da ni'n cael goleuo'r 5 ganwyll heddiw wedyn. Wrth gwrs, y ganwyll ola, canwyll Iesu Grist ei hun wrth gwrs. A dwi'n diolch o galon i bwy bynnag sydd wedi sortio'r cawnillau allan ers y tro dwytha. Dwi ddim yn gwybod pwy, ond dwi'n ddiolchgar iawn i chi pwy bynnag nath. Wedyn, Owen, efallai? Diolch, Owen. Diolch o galon. Gathon ni draffath yn sos dwytha yn goleuo'r canwyllau. Wedyn, na, diolch o galon. Wel, gadwch i ni droi at yn carol gyntaf, sef 457, draw yn unas Dafydd Frenin yn y beidi isel gwael. Dodai mam mynd bach mewn preseb, nid oedd llety gwell i'w gael. Mae'r fendigaid oedd y fam, Iesu'r plentyn bach, di'n am. 457.
Lyc Pennod 2, adnodau 1 i 7, genedigaeth Iesu. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan o ddiwrth Cesar Awgwst i gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cyntaf hwn pan oedd Cyrenius yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref a'i hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Galilea, i Judea, i dref Dafydd a elwyr Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mae'r oedd ddiweddu, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf-anedig, a rhwymodd ef mewn dillad baban a'i osod mewn preseb am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. Y bachgen heb enw, heno diawliaf ein dolig, herio'r moyn sy'n chwarae mig, cofiaf fod rhagfyr brafiach yn bod, un y bachgen bach, pan oedd tinsel lliw melyn un i'n air, ond llwybrau'n wyn, y nos yn llenwi ei nen, a siwrwd gwyrth un seren. Ie, diawliaf y coed dolig, rhai braf a dol ar ei brig, a diawlio'r rhai sy'n dilyn hyn dwrw dall stori dyn. O am ei troi, a rhoi rhin Iesu ymlas ei heisyn, a rhoi'r bachgen heb enw yn frenin oes i'w rhagfyr nhw. Diolch o galon i Janet am ddarllen ac i Mari am y gerdd yno weithiau Mari y manna hefyd. Wedyn ddiolchgar iawn i ti Mari am y gerdd yno. Gen i gyfle rŵan i wrando ar gan y baban hwn ac fe ymddangosodd hwn mae'r dechrau canmol flwyddyn dwytha, dwi'n credu. A Steffan Rhys a Miriam Isaac, wrth gwrs, sydd yn canu y gan yma. Felly, gadwch i ni wrando, a i wneud yn siŵr bod pawb ar Zoom yn ei weld o hefyd. Mae'r byd fel taion peidio troi. Mae jyst yn fan hwn, mae pob y forin mynnu ffoi. Mae na gariad pyr a glan a gwir sy'n werth y byd yn grwn. Ac o lein i'r nef ymwedd y baban hwn.
arweiniad yn llenwi'r galon honno hyd. Mae cryfder y teimlad hwn yma yn y cryd. Yng ngorfolen byd yn nos, mae wen yn un sef sydd ar heno yng nghynes sydd o roi ei fyd i mi. Pan welaf y bawb yn hwn, mae'r byd fel taion peidio troi. Pan welaf y bawb yn hwn, mae pob y forin mynnu ffoi. Mae na gariad pyr a glan a gwir sy'n werth y byd yn gron. Ac o lein i'r nef ymwedd y bab yn hwn. Newyddion da yw'r gan dros y tir, fe ddaeth y bab yn bychan a'r gwir, a heddiw da ni'n dathlu yr awr, pan ddaeth y babi bach i'r byd mawr. Pan welaf y bab yn hwn, mae'r byd fel taion peidio troi. Pan welaf y bab yn hwn, mae pob y forin mynnu ffoi. Mae na gariad pyr a glan a gwir sy'n werth y byd yn gron. Ac o lein i'r nef ymwedd y bab yn hwn. Mae na gariad pyr a glan a gwir sy'n werth y byd yn gron. Ac o lein i'r nef ymwedd y bab yn hwn. Newyddion da yw'r gan dros ein No, when he, yes, when he switched over to that. Glia, mae hi'n nadolig unwaith eto yn dydy. A braint ydy dod o amgylch preseb a dathlu ac i lawenhau wrth gwrs y wrth a gaed y methlem dros 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ers dros 2 fileniwm mae pobl cyffredin fel chi a fi wedi bod yn dathlu ac yn ailadrodd yr hanes wyrthiol yma. A phob blwyddyn dwi'n meddwl, wel sut della i ddeud y stori yma mewn ffordd newydd a ffres. Y geiriau wnaethon ni glywed yn fan'na rŵan oedd pan welaf y baban hwn mae'r byd fel taion peidio troi. Pan welaf y baban hwn mae pob y fori yn mynnu ffoi. Mae yna gariad pyr a glân a gwir, werth y byd yn grwn, a goleini'r nef yn wedd. No. Nadolig Llawen is it hefyd? Mae hyn o'n ffefrynnau i ar hyn o bryd. O, dwi'n Bydd y meddwl gan yna chi yn rhoi ar lŵp a mae jyst yn canu drosodd a pan da chi'n clywed ti am y degfed tro yna, reit, pause rwan. Bona ti nôl. Gormod o'n i. Ond ia, dwi am fyfyrio ar un frawddeg yna. A'i droi o'n gwestiwn mewn gwirionedd i chi ac i fi. Pan welaf y baban hwn, ynde? Beth welwn ni wrth weld y baban hwn? Ffona ti nôl.
Dyma yn gwestiwn anodd, a pidwch â poeni, dwi ddim yn mynd i fynd o amgylch pob un o'na chi. Okay. Yma fath dwi'n arfer wneud. Ond mae pawb yn mynd i atab yn wahanol. Y Nadolig cynta hynny. Says a cardigan. Y doethion, y begeiliad. The cardigan I bought her was lovely. Baban, yeah. She doesn't buy very much. She can't go out. Well, I can't go out. I can't go out after that. Dibynnol ar rhywun arall. So she just says the same. Exactly, lovely. I quite understand. Gobaith, heddwch, cysur, arglwydd, Duw. O'n i'n gyd yn bethau, dwi'n siŵr, oedd yn rhedeg drwy feddylia y bobl ddaeth i ymweld â Iesu Grist, ac a welodd Iesu Grist hefyd. Wrth weld y baban bach newydd anedig. Dwi'n ewythr yn yncl i 7 o blant. Dim ma'r dolig yma wedi bod yn ddrud. Ac mi fyddai wedi'r gwasanaeth yma yn trefilio nôl i'r gogledd i weld nhw i gyd. Ond dwi'n cofio mynd i weld a pob un o'n nhw pam ar ôl nhw gael ei geni. Yn yr ysbyty felly. Ac y trauma, yr oriau calad oedd wedi bod cyn y geni i'n chwaer a i'n brodyr a chwiorydd hefyd felly. Mi ro'n a ryw lonyddwch a ryw heddwch wrth afal y plentyn yna hefyd. Beth ydyn ni yn weld wrth weld y baban? Be mae'r baban hwn yn ei olygu i ni heddiw? Beth tasa Iesu Grist i gael ei eni heddiw? Sut oes efo yn ymddangos i ni? I oes y cyfryngau cymdeithasol? Pwy sydd ar Facebook? Neb. Twitter? Instagram? Ia. Tasa Iesu wedi cael ei eni heddiw fysa'r stori'n wahanol, efallai. Y stori fydda'n cael ei rannu felly. Fydda'n cael ei rannu mewn ffordd gwahanol. A mae yna fideo 30 eiliad, blinciwch a newch chi fethu fo. Yn fan hyn rŵan o sut fysa Nadolig tasa wedi digwydd ar Instagram heddiw. What are you doing, darling? Oh, doing the potatoes. Os da chi'n bobl sydd yn blincio ddipyn, da chi wedi colli hanner hwnna. Ond, ia, a'i rhywbeth tebyg i hynny fysa hi tasa Iesu Grist ar Instagram heddiw. Pwy a wir. Ond wrth weld y baban hwn heddiw, ynde, gobeithio mae i dal i ryfeddu yda ni, at y stori a difrifoldeb y digwyddiad hefyd. Mor aml, da ni wedi pintio darluniau neis o amgylch stori'r geni a chreu ein traddodiadau yn hunan hefyd yn aml iawn. Pan da chi'n bitach twrci Nadolig ac ar ôl, eich dim twrci, eich da chi'n cael pethau eraill. Ond ar ôl cinio Nadolig, da chi'n cael quiz fel teulu. Pwy sy'n cael quiz? Pwy sy'n licio quiz yma? Da chi'n licio quiz? Da chi'n wedi cael 5 cwestiwn gen i bore yma. Reit, eich bod chi'n gwybod yr ateb yn barod. Quiz Nadolig. Reit. Pa fis gafodd Iesu Grist i eni? Pawb wedi mynd yn dawel. Gewch chi weiddiau. O, ti'n ymateb? Rhagfyr. Okay.
Dyna un ateb. Os a gynnig arall? Nawn ni gymryd hwnna fel ateb. Rhagfyr? Wel, yr ateb sgyn i fama ydi, da ni'n gwybod. Dyda ni'n gwybod pryd gafodd Iesu Grist i hynny. Mae rhai yn deud bod o wedi gorfod gael ei eni rhwng Chwefror a Hydref. Oherwydd dyna pryd oedd y bugeiliad allan. Ond dyna ni. Cwestiwn nesaf. Ar ôl cael y newyddion da gan yr angel, sut ddaru Mae'r deithio i Bethlehem? Ydych chi'n disgwyl cwis gen i bore yma? Na. Gach chi'n barod, ydych chi'n gweld ar gyfer amser cinio, de? Neu ar ei olo. Sut nath i deithio i Bethlehem? Ar asyn. Dyna ni. Dyna'r ateb. Be sgen i lawr o'n hyn ydy, da ni'n gwybod. Dydy'r Beibl ddim yn sôn am asyn o gwbl. Lasa hi wedi dod ar asyn, ond dyda ni'n gwybod. Beth ddywedodd gŵr y llety wrth Mae'r a Joseph? Wel, dyma ni. Da ni ddim yn gwybod. Dyna gynnig ar atab. Mae Owen yn gywir. Oherwydd dydy'r Beibl chwaith ddim yn sôn am wr y llety. Er bod yna yn y stori gennyn ni. Gŵr y llety, ond faint, ydych chi'n mynd i gael hwn? Lle fydd Owen yn helpu chi. Faint o wyr doeth ddoth? Y doethion. Mae Owen yma i helpu, mae yna ffôn y ffrind yn y blaen yn fan hyn os ydych chi isio. Faint o wyr doeth ddoeth? 3? Dwi'n gweld 3. Dych chi'n gwybod beth dwi'n dweud, ydych? Dyda ni ddim yn gwybod. Oherwydd mae'r Beibl mond yn sôn am 3 anrheg a erthus Emyr, ddim faint o ddoethion ddoth nhw. A cwestiwn ola, de, lle wnaeth y doethion ddod o hyd i Iesu? Lle ddaru'r doethion ddod o hyd i Iesu? I le ddoth y doethion i weld Iesu? A di hwn ddim yn, dwi ddim yn gwybod. Alright? Mae'n atab i hwn. Stabal. Pwy sy'n cytuno? Da chi fel licio cytuno fan, achos mae bob un cwestiwn yn tric cwestiwn ydi. Wel, neu ddeitha chi. Yn ôl y stori, ac yn ôl Mathew 21, pan eithon nhw mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn gyda'i fam. Felly maen nhw'n deud fod y doethion wedi dod gryn dipyn o amser wedi y geni. Gall Iesu fod yn flwydd neu flwydd a hanner, a bosib yn 2 flwydd oed. Ac mewn tŷ, ac nid mewn stabal, ddoth nhw o hyd i Iesu Grist. Dwi wedi rhoi y cwis yma i bobl o blaen. Ydych gael bido ddim person thai. Dylan, ti di sbwylio'r Nadolig i fi rwan. Ar ei wynab pwdi mawr ar ei wynab o. Un peth oedd gen i fi ddeud oedd hyn. Wrth weld y baban hwn, sut bynnag mae'r Nadolig yn edrych i ni. Sut bynnag mae'n edrych i chi bod Mae'r wedi dod ar gefnasu neu beidio. Bod na 3 gŵr doeth neu bod na 100. Bod na wr y llety neu beidio. Be bynnag mae'r Nadolig yn edrych i chi, mae rhaid i ni gofio un gwirionedd sydd yn aros o sydd yn Feiblaidd, ydy bod Crist wedi ei eni. Bod Duw wedi gweld yn dda fel bod wedi anfon ei unig anedig fab i'r byd. Y gair da ni'n rhoi i Iesu Grist
Ei enw fo ydi Emmanuel, Duw hefo ni. Hynny ydi, mae Duw wedi dod i'r byd yn faban bach ynddo, i fod gyda ni. Felly pa bynnag ffordd yda ni am ddeud y stori, bod ni yn ei wneud o ar ffurf Instagram, neu yn draddodiadol fel pasiant y plant, mae rhaid i ni gofio am wir ystyr y Nadolig, fod goleuni wedi dod i chwalu'r tywyllwch, fod gobaith, heddwch, cariad a llawenydd wrth weld y baban hwn. Ac yn hynny, a gobaith i pob un ohono ni. Ydych chi ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad nefol a sanctaidd, diolchwn i ti am y cyfle i blygu ger dy fron di. Ia wrth weled y baban hwn, arglwydd Iesu, bychan a aned yn y gwair, fydd eithos di a llawenydd i ni gyd ar y dydd Nadolig cyntaf. A da ni'n gwyddio dros bob teulu, y cyfoethog a'r tlawd, dros y rhai sydd â digon a'r rhai sydd angen mwy. Gwylia dros pob un, a bendithia ni yma yn awr wrth i ni groesawu dy fab. Ia, Emmanuel ydy denw di, Duw gyda ni. A da ni'n diolch i ti am y cariad a ddangosodd Mae'r a Joseph tuag at Iesu, am yr angylion yn canu clodydd Duw, am y bugeiliad yn rhyfeddu, am heilioni'r doethion, a'n cyffro'n una hefyd, wrth i'r Nadolig fod yma. Da ni'n diolch i ti dy fod ti'n Dduw Emmanuel, yn Dduw gyda ni. Gad i ni ddathlu hynny heddiw, a gad i ni rannu'r newyddion da amen i Iesu. Gan bod yn gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, yn dysgodd i wyddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnw rwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gnele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beneddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeiwn unau yn dyledion, ac nac arwain ni brofedigaeth, eith i'r gwared ni rhag y dŵr, gan ei seiddo tiw'r deyrnas, a'r gogoniant, yn oes oes. Amen. Ar ôl y garol nesaf, mi fydda ni yn nesau at fwrdd y cymyn. Ac ar sawl achlysur, mae'r achlysur yma yn newydd i mi. Dyma'r tro cyntaf i mi wynyddu'r cymyn ar fora Dydd Nadolig. Ac i dderbyn hefyd. Wedyn mae hynny yn hyfryd iawn ac yn wasanaeth i'w gofio, dwi'n siŵr. Ond mi ganwn ni, mynd 365, caid baban bach mewn preseb drosom ni, a golau Duw ni wyneb drosom ni. Mae gwirthia Galilea a'r syched yn Samaria, a'r dagrau ym Methania drosom ni. Mae'r llaw fi'n torri'r bara drosom ni. Ac yn y blaen, 365.
Wrth ddod at fwrdd Cymyn, a hynny ar ddydd Nadolig, mi can yn atgoffa o wir ystyr dyfodiad Crist i'n byd ni. A'r geiriau y fan hyn o Iowan 3:16, do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bwy bynnag sydd yn credu ynddo ef beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd trygwyddol. Ia, holl fwriad Duw o'r cychwyn oedd i Grist, gael ei eni, mwyn iddo farw ar y groes trostom ni. Ac yn hyn mae testun llawenydd yn does. Testun llawenydd yn Emmanuel, Duw gyda ni. Fel mae'n arferiad gyda ni i wrando ar eiriau sefydlu'r swper, fel mae'n cael ei osod gan yr apostol Paul. Oherwydd fydd erbyniau si oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodau si chwi, i'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymeryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swpar gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bod tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bod tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Swpar yr arglwydd ydy'r ledd yma felly. Mae croeso i bawb, pawb, sydd yn caru'r arglwydd Iesu Grist, ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd ef. Nearly finished. What? It wasn't until I came that we had the candles. Oh, no, I remember. Remember me saying? I was in New Malden. We had a big red candle in the front. I'm sorry I couldn't talk to Auntie Gay. You've got to ring her back. Don't worry. She'll be there. Just saying he's got 9 nephews and nieces. It's been an expensive Christmas, he said. He's not the most dynamic, is he? Eh? He's not the most dynamic. He's not the most dynamic of speakers. No. Look at this. See that there at the back? Yeah. Dylis did that.
Oh, it's beautiful. And she's got 3 others up in the side of the chapel that she's made over the years, you know. They're really beautiful. Oh, it's raining hard. Yr arglwydd Iesu a feilodd mewn bara, efo ei dorodd gan ddeud hwn yw yng nghorff sy'n cael ei dorri drosto chi. Gadewch i ni felly fwyta o'r bara i'r cof amdano. Yr arglwydd Iesu a feilodd mewn cwpan o win cyffredin gan ddeud hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gadewch i ni felly yfed o'r gwin i'r cof amdano. Dad nefel, a hitha'n ddydd Nadolig, cofiwn a dathlwn denedigaeth drwy gymuno gyda'n gilydd. Rydym ni hefyd yn cyhoeddi gwir fwriad denedigaeth ni. I ti arglwydd i fynd i'r groes ar yn rhannu. Yn ddiolchgar fe gofiwn hynny heddiw ac arwain i arglwydd i gyhoeddi'r newyddion da drwy'r byd i gyd. Yn enw'n arglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ganu yn Hemyn Olaf, gai ddymuno Nadolig Llawen iawn i bob un ohonoch chi, beth bynnag fyddech chi yn ei wneud heddiw. A gai hefyd ddymuno blwyddyn newydd llawn bendith i bob un ohonoch chi hefyd. Gai atgoffa yna dos yna wasanaeth yma yfory, ond y bydda ni yn ailgychwyn wrth gwrs ar yr ail o Ionawr. Cadwch i ni felly ganu o 463. O deiwch ffyddloniaid, oll dan orfoleddu. O deiwch i Bethlehem dref. Wele fe anwyd brenin yr angylion. O deiwch ac addolwn Grist o'r nef. 463. I'm going to weigh the turkey in a minute to see how much it weighs.
gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fydd y gyda chwi o'i. Amen.